ba thangaragoso thang saboi matai malai kai samadi rok sokpani jate khe mangu bane samadi rok media rok sokpai kai joto kore chili ang mai asa kai rugi phainai ogon se rundok sinai butti sara to kuno kore kya basale to mo sinai boroni basa ro thangbai nam nale to mo sinai hai no hai chung tunoi ijang chini Tripura bosongo matai manjak phung hinai ojang thalai na hin phai tongo ani channel bungo ongkha Kothoma news channel chung ta ojang thangai bongpara thangai je matai manai biching kok salai nai Tripura sarok umaya khe matai manai phung ai phung matai manmani se thagliya matai ai chung ta gor thangai bongpara thangai oje matai manai nuphang sungni ora thangai chung kok malama salai nai barijat tama sidan ke matai tai mangkha chung thangai kok salai nai tongma tuimani sal balo chini Tripura sarok Tripura bosongrok matai manmani sal baliya chung ta gojang thalai nai phaide haino rongjaktono lamsago chung tabo nuphang sungni ora phai sukpaijak kiamasa kok salai na bagoi chini Kothoma news channel ni bisingtoi nongno joto payasok chung phunungnai phai tongo chung ta nuphang mai kok salai na hai phai tongo camera min kise phaidi ang loge chung ta nuphang rok bai kok salai nai nuphang rok bai kok salai nai chung ta chung thai tongo barijat sidan dogai chung matai man bok bai chung tabuk kok salai jalai nai ai chung tabuk nuphang bai kok salai nai hello kokoi sagang tama budai kya nung kok di samano barijat baki matai man nung kok di kya se khana mano mo man siap lang ba ai tama kai manka so man matai nung di man ani guru no mana nin guru tongo bisingo bo ta ro khai nuksing ta ro rugi sugirok budin naibo rugi rok tong ke rugi nai tong tak rugi nayo bisingo ozaro pahi phine emene to matai man mani ro koi din no kakhana isu duya khubule rugi sugi joto susto nayo indayo nayo age nang tak je iro matong mani khai nang khai tama sidisomni tui nung oro matong bake rugi na khang thar diti mata ade o phine bom sajana or tong de agai nukhang je matai man nai sabo chung ta kogli kya matano bo phaki sama bo tak bising ta khai rugi nai tong rugi nayo barijat rugi rong naibo de rugi tong mana kobor kowai joto je man mani joto nayo ai chung tak bising habi chung nukhang bai matai man nai sabai nai tong ni bo tak phaine nok nui makhana takhoktai bukhuk chong bini sago matai kolop jakbo takero phaiye dabuthi duita teibo masai phum kana nongni baskango phunung mani pore nokbo nui makhana daring nemo bisingo thang habiyo chung tabo je matai kolop janai nukhang bai chung tabo kiamasa kok salai nai dara bari kya nungbe kya kok sana bagai chung phaija jamane se samano dana kholbogora ei mukai chini takhuk okara matai manjak bini basa tak matai kolop jak nogun makhana Kothoma news channel bakhatai yagda buthi duita tijak se nogun makhana tabuk loge no akai nung first matai tama disakai man kya sai khana ro gari ang thu tong phugo emang phayo Shiv Durga phayo ano sapayo ta hene sabaibo nung matai no puji dio matai no puji khini no onek upukar ongnai nini labni babe onek gam mong thangnai nukhungmarang hamnai obahini sago emne to matai manomani nung tabo joto jaga to porja rongjak matai manjak phona matai manjak khenai oje matai manmani nung koi din jora koi din no kakhana sai khana emene matai manmani do 3 মাস 4 দিন 6 সেকেন্ড 6 ঘন্টা কাহা barijat khai man nung matai no nini or tak je matai tong mani tama matai tong sai di man
Matai to je kaisi mano. ta matai hinja go O matai ni bungmo ang manya. Ganesh na Mahadev Matai si jar matai jar matai. agai nini oro je tabuk je rugi hemane kana lenga atu kubur kowai nana tadi nung joto nai di mano Nai mano tok se phaja an no rugi an tok no rugi phunui mano. Rugi phaja an no tabu. ami to mabusura hamluka nung tabje nini oro je matai hinai thai je nung na rugi sugi nai mane koijon rok salami kana Salam manile 3-4 জন jok borok salami hoka. Tani himba anore media ra bus koye ko gam khoye. Omne porichi bong suye ko. Tak sujora 2-3 জন salami hoka. Tawar kaisa no sopajak bo akituri no sopayo. Rugi. agai takok tai bukok tong no khanai mangkhana jene acha nin bung kya salai Ane bumung Tripura joy. Tripura joy khanai mangkhana takok tai bukok tong nok je jene Tripura joy matai manmani imu tapara hinjak Emukai Riyangpara hinjago. Riyangpara takok Tripura joy matai manmani Riyangpara go nok sai makhana nok je sai maya khorok bo jene je kothamani channel ni bakhtei nok nui mankhana matai manmani nok jeta haya chaya je rugi sugi tong nai rok naijangna muchungkai ero phainai jakpadi logo logo no 5 minute naya salami hormano asungno je nainai rok no sana bagay ang koijago agai nin rugi sugi rok tak baraja bestokom besrok barai Jara ane rokhne rugi rogo tabo. Tokjoro je thana rogo gam hin sago tar kaisa phajak obono tabo. Naitong phupile barjati ongno. nung je matai manmani puja asta rok birokha Puja asta roi tongo. roitongo Puja asta buro jag aro kya ambo chubasoro nang ambo koreja. Ami kya chubasoro roja jati phile. Ani thakurchi sago ano emang manpugo sajak. Nung kya rang kabang kabang ladi ni sago. matai dino na hinsa Emang sajak. ai nung tak je matai manmani media rok ma sa phai phai ka inde Phayako. Sat. phai ko bari mai ganang Tripura sachi nung ai O emango o matai manpugo o da buti duita manjak. O baino joto ang buju makhai jago. Kaisakai yathi koroi. Ibuli nok bakha jongno obo ongo hine obo je ofini manpugo ongo nangmani se. Obo takbu kaya. Atliya khubule. Tuibibu suja kaya. nai de takok tai bukok jong imo bo matai manphuni logo logo mani phai mani da buti nai gadi imo je nung ogon haka phaja kini chongnano haya imo kintu imo sobchi obono bo matai duita de tinda manjak phangbo yagra yaksi ke toni marugo bo tasing nok nui manghana bo oro masamani ogon tuino bo masai phonu nong no bini oro rugi baraja barai besto komchung takya naile sinai haina chung tabo bisingo haboi kya masa je rugi phainai rok bogoi kya kok salainai acha nini rugi takburo Nok bisingno phunung mano. cameraman na koinai bisingo phaina bagai cameraman bising phaide Rugi ni basak marumya ne. acha yang burai tama baraijat nini rugi kya salai Basah ini, kerja zaman ini naik jadi ini, basah sakur mau ruai yo, tentang awal, kalau naik jangan firman tidak ambil. je phainai rok hamidi thangi de ya Thango. joto hami thango ai nung tak ir phaimani koi din kaja Mias payah. mia phaya rugi rok nai nai khabono na Naik aku tahu naik. tahu nai nai do acha hambai nini mata je hin mane tak je ang rugi tongnai rok bang kok salai kya nini je mata inu nung phuni din mano kya nai din mano Tani matai phunung yang nai. Matai phunung mano. mata phunung mano Phunung mano. da kai mata kya nai legano Ani matai ke ojanga ta tonjak. Nok tangai. mundir rok joto salamjak Mundir salmai ko beramising domai ongo japule. tongara no nang biar khakam changjo ha nang buksi bimbai puja hati rok khaidi puja khata rok khaidi do bimbai nang puja hati rok khaidi puja khata rok khaidi Baba bolo na. da hame kera he hame kera O sat nang siano mai nang dosina. sadia jono 7 taring di jung media rok se Tiga? ai mata kya nai legan tak buk dei matha Matai jangti ma phayo. alai cameraman no koi nai ang ani logo logo phainen bagai